Kecamatan Rappocini, para kepala seksi kecamatan dan kelurahan yang sempat hadir,